Sian pamulian. Bentar hela. Nah. On ma ulos on, bonang hamu parumah tangga na baru, on tua sian. Bantungan tong ulos on di ho. Tubuan anak, tubuan boru, panjang umur. Sehat ho nian. Boru ma cuma nia bukpa, dison. Sehat ma ho, panjang ni ari, ndang ulos hamu da, da. Iya, sudah waktu tu hamu, las ma roha ni dainang, ma jalo dainang, na kita. Jadi, enak. Asi roha ni Tuhan. Sisada roha ma hamu na tu joloan on, dung sisada tahi na ndang dokkon ta. Hamu pe hubege hami barita on, ingkon boi sisada roha hamu. Boi nanggo holan na mamungka parrumatanggaon i, ndang dos roha da hela da. Asi roha ni Tuhan i, ingkon dipasupasu Tuhan hamu di tangiang nami nang tu angka na berikut. Jadi, dung hupasahat hami ulos sada tu ho hela. Sai asi roha ni Tuhan.